siliya. Omono de hin chajakma. Baba gas thepa de. Kaham jotono nari tam tongma khe bwkhnai rok hanchi borok borok khe kolom mani ta sajiri tam swk aswk tung phlaka tei tam sabo o thalik se khajijak bole. Aswk khe tungkha dipor 9ta 10ta wngkha hwnkhe aswk khe satung tungo. Tam khainai tam khaya kun jab se maya dipor hwnkhe kun phan se khai maya ang kun phan khai maya. Hwnkhe tabuk tini hwnkhe to bazar bar se wngkha. Bazar o thangna bo sele sukha haphano ma thanai bole tei kebo khainai se kwrwi hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk ang kisa mamui songnai, mamui songbaikha hwnkhe mairok chawi nai thangsinai ta. Katin thango bazar o norok saimanna. Gas pai thangkha gas, hwnkhe kwtal thepana rwngya. Hwnkhe kebo thepai rw phaiya sak ang thapa o se mamui songsinai. Haiphano omo last songna tongsio. Thapani mui no mui mar khe thogo. Agi ba thapa o mang ta gas sabole songba agi. Tabuk se jotono nok nogo gas wngbai sio. Agi ma tongphuru thapa o mang songwi chario. Bo gas rogo aswk songya. Mui bo thok ta hwno. Mundi, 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 dati mundi. Toktwi baja khlainai, piyaj bai songwi rwkha babano. Hwnkhe ang hwnkha hwnkhe to thokjakya thokni mui aswk. Hwnkhe ang khe batima ondro. Bwskango bachai batima khaio. Hwnkhe bo batima rwphaio. Hwnkhe abono batima ondro khlai chanai miya hwnkhe mosdeng chakha. O tini bo mosdeng khaikha do. Mosdeng khainai a mosdeng no. Batima mosdeng no ta teisa baja khaina o. Hwnkhe miya mosdeng chakha, sejna bwtwi takha ang sejna chai manliya, tamo hwnmale a sejna belai ragwi thangkha. Hwnkhe a bwchwlwi belai kwrak kwrak thangkha, tamo bagwi chai aram nangliya. Aboni tei kisa tongkhu, buphango bo tongkhu, hwnkhe fridge o bo tongkhu. Hwnkhe bachai song sao ta, a rok bai a sejna no rogwi nai, a rok bai songwi chai mano hinwi nai gana tini a pai ha gana, haiphano thura thokjak thokya sai maya. But tini a no chasinai ang. Baba hwnkhe to wngko mangso rok thokjago, tamo hwnmale a hwnkha hwnkhe bo kisa busu rok saina kosto wngjago ta. Baba gas thepa de. Bo tei gas thepana rwngya. Boko to mwswngna se rwngya, off khaina simi se rwngo, ang bai phwrwngwi rwjagwi. Aswk khitop chwng bupha bwsa. Hwnkhe tei kaisa kok norok. Ani comedy video, comedy video samsoka, ang bono ono sajak comedy video khlaina hinwi nai. Khlainani bagwi try khai tongo, datin sok payano, but aboni bising bising ang vlog rok rwi tongnai, tam comedy video simi to ang aswk rwi maya, because story swina nango, ang story wansuk wansugwi ma swinai, abo ang edit bo ma khainai hinkhe. Bokhorok ani aro ulta pulta, ulta pulta thango. Hwnkhe aboni bagwi norok je vlog chajaknai rok, please comment box o yak tisabai gari. Sabo sabo lifestyle vlog nainani chajak, tei sabo sabo comedy video chajak, jotono comment khai sabai di. Ang nai nainani muchungo sabo sabo bobo bisi chajak bai kuk. Ani background no hwnkhe gan, Kokborok rwchapmung ang belai kheno khwnathokjago. Mamui songkha hwnkhe ang Kokborok gan mwsama tamnai. Hwnkhe abo kaisa tongthokmung phaio tei enjoy wngo ta gan khwna twtwi nai mamui rok songkha hwnkhe. Hwnkhe abono ang gan khwnamang khwnamang mamui songo. Yang khe pi TV naio. Baba le? Ang mwchangjak nwng naithok sai tongkhe. Hai tamo thangjani ga. Twngsa lama. Ani favorite song hwnkhe Twngsa lama. O gan no khwnathokjago, norokni bomo favorite song comment khai sa de. Tabuk mamui songtwtwi kisa baksa baksa ani ro comment khainai, ani ro simi ya, joto no amtwi comment mano hai diba, hamya comment khainai rok. Kaham, kaham comment khainai, kaham wansuknai rok no to ang tam sanai norokni bagwi ang salute, because norokni thinking aswk kaham, norokni aswk wansukmung kaham, hai kheno norokni wansukmung kaham rokno toni di, hwnkhe tei wansukmung sitra. Wansukmung sitrani bagwi no to comment bo hamya, khuk bo hamya no nongkhornai, bongni khukgo bo sitra no kok nongkhornai, hwnkhe borok no sana muchungo. Baksa baksa sao, no, nini video no nai tam khainani hudda amtwi rok. Ang to nai di hinya bole, ano je chajaknai, ani video no je naithokjaknai, bono se nai di hino. Chajakya hwnkha hwnkhe ta nai di amswkno. Hwnkhe aro Tei ta naidi sana bo nangya ble hai. Tei tamo sa, wak hai, swi hai, amorok to ang ani rok bo comment nugo, buini rok bo nugo. Agi teibo phaibo amtwi hai comment tabuk phailiya, kaisa kuisu phaio. But still ang sana muchungo ta amtwi rokno, buini rok khainai rokno bo. Borok rokno wak bai, tok bai, pun bai, sui tam khainani. Mwtai rok chwngno borok swnamwi rohorkha, omo se jotoni sai kaham, kwpal kaham hinwi uansuk di. Chwngno borok swnamwi rohorkha, chwng kok sai mano, chwng chini yak tongo, chwng yak bai samung khai mano, chini yakung tongo, chwng yakung bai himwi mano. Chwngno mwtai rok tabuk swk jora kwthang ton tonikha. Amo se kotor kok. Tamni himale chwng jotono sai mano, chwng sacha sacha thwinai. Chwng abono kwda kiri, chwng muitu phano maya ble. Chini khe tamo o borok omtwi hamya sanai, o borokni omtwi hamya sanai, jealous nangnai amtwi hai. Amtwi tang di. Nwng borok wngwi achai phaikha, nwng nini samung nwng tangwi thang di. Buini bagwi uansugwi lab kwrwi, buini bagwi sai lab kwrwi. Uansukna hwnkhe kaham uansuk di buini bagwi. Nini bagwi bo kaham uansuk di, buini bagwi bo kaham uansuk di. Buini bagwi kaham uansuk hwnkhe automatically nini bo kaham wng thangnai, haiya diba? Hwnkhe abono chini most important wngkha chwng tabuk swk jora mwtai rok chwngno kwthang ton tonio. Haiya diba? Hwnkhe abono kwthang tongsak kaham samung tang thang di, kaham khlai thang di borokni bagwi. Omswkno ang sana muchungo tini phung asiri siri kisa amtwi hai kok sanani muchung thangkha, tamni himale saya bo balokha, hwnkha hwnkhe ani oro nainai chwrai chikon chikon tongo, ang borokno bo kisa misa phwrwngna muchungo amtwi ta. Hwnkhe baksa baksa khe sajak ano gyan rwna phaiokha hinwi, not gyan, je kaham kok, je kok sana nangmani, je nangmani kok ang abo se sao. Kiri thangkha aming. Tei ani mui munkha tabuk babano mai khurui rwgwna. Ang siliya, omono de hin chajakma, omono de hin khaphurma, omono de hin hamjakma. Ang siliya, nukha gan tam twi gan khna twi mama songkha tongthokmani juda wngwi thang. Batima awandru. Ang batima awandru hwnkhe to ani favorite. Hwnkhe abono ang thokjak sugo. Agi ama bwswk ano batima khlai khlai sa aro. Ang bo swrwngwi narakha bini thani batima bahai khe khai. Tamni mala ang bo thokjak bwla ang bagwi. Obo hwnkhe batima mosdeng no baja khaikha ta. Khoroksa subscriber no sao ano, batima mosdeng no baja khaisa di bai hinwi. Hwnkhe abono khlai khlai chao ang omo bo belai kheno thogo. Hwnkhe hambai mwnai nini mung to ang pogwi thangkha agi nukmani ang comment. Hwnkhe nono belai khe hambai, omtwi khe ano phwrwngmani bagwi comment khai phano. Baksa baksa sao, batima awandru cha ba hinwi. Abo cha ba chaya abo a kok ya. Chwng jekhe song chao, jekhe thokjago, abo se main kok. Ang khe batima awandru songwi thokjago hwnkhe ba awandru no cha chao. Kwbangma borok no batima mosdeng mang chakugo ang kha khaio amtwi hinwi. O khwrwk, khwrwk khe ma war khe bwswk se thok si do. O chamani thok. Honuman hinwi swijak. Abo ta paibaidi. Abo tamni bahai. Ang mwnamjago a thokno. Bwskang abono pairwjagwi mui se thok yang tong se thokni mui. Paina hwnkhe tank paidi, engine paidi, amorok bo dam wngbai khe suka ta hwna tabuk. Thok rok belai kheno dam wng thamai kha, baba to thok sara se chaya. Ang le thok kwrwi phano chai thangmani salibo. Bui khe ready wngbai se camera bwskango phaio. Ang khe camera bwskango se ready wngna nai tong. Oh, Mo khe toner, tao kisa skin care khainai bwrwi rok. Norok naina muchungjak kha hwnkhe norok naimano, chwla rok hwnkhe skip khaimano norok skin care naina muchungya hwnkhe. Hwnkhe omo khe toner Klairs ni mo, Korea ni. Obo mwkhang subainai, face wash bai mwkhang subainai o toner no phulu ta. Tabuk omo 5 minutes tongkha hwnkhe ang obo phulnai. Obo wngkha snail mucin, omo bo Korea ni no, omo khai Cosrx brand ni, belai kheno brand kaham obo. Hwnkhe o essence, obo essence hinjago, like serum type no ta, hwnkhe obono bo ang belai khe chajak kha. Omswk tongkhu, belai kheno long last khaio omo, ang 3 months swkang rok paimani wngna obo, tak phano choli tongkhu. Tabuk khe ang obono phulnai, phulna swkang shake khainai. Aina ma nainai. O thangwi, Kerala o thangwi aswk khe mwkhang tamjani wngkha ani. Satungo ma nongkhor si wngkha ba. Pura aro ta satung. Hwnkhe Kerala o totra o phulna tabuk di. Kerala o, Kerala ni satung ano ani skin damage khai rwkha. Pura oro bothrai chikon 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 wng tongbaikha. Hwnkhe abono heal khainani bagwi ang kaisa product order rikha, abo wngkha chemical exfoliation, abo tabuk kusu trending o choli tongo, chemical exfoliation hinwi. Abo khlai naini bahai kaham hwnkha khe ang nono sawano. Omo phuluinai 5 minutes tongkha hwnkhe moisturizer phulsinai. O moisturizer hwnkhe omo bo Korea ni no, omo hwnkhe Sunjung, ang norokno waisa phuru saka, Sunjung moisturizer, hwnkhe omo belai kheno kaham. Korean product ang tang use khai hwnkhe kaham hwnwi sabaio bui. Korea ni borok hwnkhe belai kheno skin no borok care khai po. Ang abo sai mankha ta kaisa vlog nainai. Hwnkhe tabuk o moisturizer no phulsinai. Kolomani jora aswk kunju phulna muchungya, haphano satungo nongkhorna nai tongmala, aboni bagwi skin care khai thangmani nango. O top hwnkha hwnkhe ano ani bai rimani bo Kolkata thangphuru. Hwnkhe bo satung rogo nongkhormano patla chumthogo, kolomya ta. Hwnkhe tabuk moisturizer phulbaiwi 5 minutes tongnai, bo absorb wngnani skin o. Aboni yagulo ang last step, Earth Rhythm ni sunscreen, obo bo Korea ni no sunscreen, obo joto product no obo naikha o mano. Hwnkhe o sunscreen no phulnai SPF 50. Sunscreen hwnkhe chwng phulna nangsugo, tamni hwnmale satungni je UVA, UVB rays abo chini skin no damage khaio, aboni bagwi chwng sunscreen phulwi nongkhorna nango satungo hwnkha hwnkhe. Bono obo tabuk absorb wngkha thung. Sunscreen khe ang aswk khe ma phulo. Order se rwima rwkha sunscreen date waisa ang satung belai belai ang satungo nongkhor nongkhor jago. Khe skin khe aswk hamthaya aboni bagwi. Obo khe kisa glow wngo o sunscreen phulkha hwnkhe ta. Hwnkhe tabuk norok bujibai khena sunscreen ni benefits. Tabuk next tamo khainai ang. Tongadi, ruko jara, sabar karo. Next hwnkhe eyebrow. Ang kun jaga nongkhorna hwnkhe ang obo thik khaiya sa, ang nongkhor se maya. Haiphano ang norok bai nukjak tokha. Omo thik khaijakya oino. Makeup rok hwnkhe ang khaina rwngya. Makeup product khe tongo do. Khaina se rwngya. Hwnkhe ang makeup bo khai, tamhe makeup khai rwkha hwnkhe ta. Mwkhang philikma hai wngjago ang. A foundation rok bwswk khe skin damage khai sai mana foundation rok. A foundation rok phulma bagwi no mwkhang open pores bo bario. The last ang omo wngkha lip tint, lipstick ya omo, but lipstick hai type Korean rok lip tint mang phulkugo, borok aswk lipstick phulya. Hwnkhe omo khe kisa natural ta aboni bagwi. Ang just moisturize khainani bagwi se kwchwino, aboni bagwi se ang phulo. Lipstick hai kwchak wngwi thangkha. Tabuk khe bazaro thangsinai. Tata. Haino hai teisa malai phirana.